Kumwalira kwa Mr. Ibu kumabweretsa mafunso ochuluka ku moyo wa anthu. Funso limene limakhalapo nthawi zambiri zimakhalapo kuti okuti umukhulupirire ndi ndani, mnansi wako kapena m'bale wako. Ndikukhulupirira kuti yankho limene mwazipasa ndilakuti m'bale wako, koma mukaonera videoyi mpaka na kumapeto ndikukhulupirira kuti mukhala mukusinkhasinkha za yankho limene mwaperekale. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mu video yathu ya lero tikhala tikuona mbiri zokhuzana ndi munthu wina amene anali odziwika bwino kwambiri pa zisuzo, ndipo iyeyo amadziwika ndi dzina lokuti Mr. Ibu. Ambiri tikumudziwa iyeyo, tamuonapo m'masewero ake, ndipo lero tiona mbiri yake komanso imfa yake. Mbuyomo tinapangapo video ina ya mbiri ya Mr. Ibu, koma mulole kuti musiku la lero ndikuwanitse lonjezo limene ndinakuwuzani kuti ndikhala ndikukupasani video yofotokoza za imfa yake. Mr. Ibu dzina lake lenileni linali John Ikechukwu Okafor, ndipo iyeyo anabadwa pa 17 Oktoba mchaka cha 1961 ku Nigeria, dera lotchedwa Umunneku. Bambo awo a Mr. Ibu anamwalira pamene Mr. Ibu anali wachichepere, ndipo iyeyo anachita maphunziro ake a primary komanso secondary. Atasankhidwa kuti apite ku university zinali zovuta, ndipo izi zimavuta kwambiri kamba kopanda bambo. M'malo mwake Mr. Ibu anakakamizika kusiya sukulu kuti apeze chochita kuti mwina mwake azithandiza banja la kwawo, ndipo iyeyo anayamba ntchito yometa anthu. Ngati kwathu kuno titha kungoti anasegula barbershop. Kumeneko anakhalanso photographer asanakhale dolo ochita masewero. Mchaka cha 2004 Mr. Ibu ndi pamene anatchuka kwambiri atapanga sewero lija limene mutu wake nali Mr. Ibu, ndipo anakhala akutenga mbali mu masewero oposera 200 ku Nollywood Films. Mr. Ibu atazitolera anakapitiriza sukulu ku university kumene anapeza samba la mass communication ku university yotchedwa Institute of Management and Technology kapena kuti IMT mdziko limeneli la Nigeria. Titatha kuona mbali imodzi ya Mr. Ibu like maphunziro awo komanso zimene iwowa adusamo